Ильдархан Республика төрет олохтах народтарын түрәбіт тылларын онна литератураларын өретеге научно-практическое өлелерін адаларын. Аныгы кәмге 2 тылынан өретеге халғата барынайда. Бұтығынан кене Республика национальная школаларын научный чиншер институтын өлетегер тұғыламыд мұнях кәмегер хетінлерді. Федеральный стандарт бұғытнан бәчәттенер өрек пособияларгар саха сирен қотуға ғаяқ ақсаннақ народтарын диалега чоттаммад, ұшудалар тәлерінен ити төрәбіт тылы өретерге Мехею Искетерден Ильдархан Белетеде. Вюрех министра Феодосия Габышева Национальный осколалар институтун научный улегеттерин оңғыларын көметінен республикаға көз осколалар техектері қарыстырға олу курылуыда денетті. Түмікке Егор Борисов институты юр механизмы оңғыран республика правительствотын жағалын бірайығын білімнерге сұрудақтады. Этені күтті тәңе федеральный тағымға ме өле барыға.